Buenas tardes. Lo que haremos va a ser la toma de presión arterial. Lo primero que debemos hacer es que el paciente, después de que haya llegado al consultorio, no haya ejercitado 30 minutos antes y cuando llegue, que el paciente esté relajado aunque sea unos 5 minutos. Lo que vamos a hacer, el brazo debe estar recargado sobre una superficie, pero en este momento lo vamos a hacer así. Nuestra manómetro está un poco grande para la paciente. Necesitaríamos un manómetro pediátrico o un poco más chico. Vamos a pasar a colocarlo y le vamos a poner lo que son 2 dedos por encima del pliegue. Vamos a poner nuestro estetoscopio y para saber hasta cuánto subirlo vamos a tocar el pulso. Vamos a empezar a insuflar y hasta donde dejemos de sentir el pulso, de ahí le vamos a subir de 30 a 40 milímetros de mercurio y hasta ahí le podremos subir para tomar la presión arterial. Ahí se dejó de escuchar a los 130 milímetros de mercurio. Bajamos todo otra vez. Vamos a subir hasta los 160 milímetros de mercurio. La presión de la paciente se encuentra entre 110 y 110/70. Entonces está bien. Esa sería la toma de presión arterial. Buenas tardes. Lo que haremos hoy va a ser una auscultación cardíaca. Lo primero que tenemos que hacer es que nuestro paciente esté relajado 5 minutos después de que llegue a un consultorio. Lo primero que vamos a hacer es poner nuestro estetoscopio, que las puntitas vayan hacia adelante. Nos pasamos a colocar, que nuestro estetoscopio está abierto, checamos y vamos a poner en el segundo espacio intercostal derecho. Aquí vamos a escuchar la válvula aórtica y vamos a dejar que dé todo un circuito. Ahí escuchamos. Nos pasamos al segundo espacio intercostal del lado izquierdo, pegado hacia el esternón igualmente. Y aquí lo que vamos a escuchar va a ser la válvula pulmonar. Igual dejemos que dé todo un lapso. Nos pasamos en el espacio tercero y cuarto intercostal, borde esternal. Y aquí vamos a escuchar lo que es la válvula tricúspide. Después pasamos a lo que es el quinto espacio intercostal del lado izquierdo. Y aquí lo que vamos a encontrar va a ser la válvula mitral, que es la punta ya del corazón. Y así podemos detectar algunas patologías con la auscultación.